יום רביעי פרשת אמור, קדושים מחוץ לארץ ג' אייר תשפ"ב, די שיעור איז נתנדב געווארן דורך ידידינו ר' מאטיס גילבערט פון ר' שייעלע'ס קאך RSK לכבוד די גרויסע הילולא. היינט איז די יארצייט פון הרב הקדוש רבי ישעי' ב ר משה, ס'איז פלאי פלאים די מופתים וואס מען דערציילט, און ס'איז דאך אזעלכע סיפורים וואס איז גאנץ נאנט, די ערשטע דור, די צווייטע דור, ווען ס'קומט צו מעשות, ספעציעל ווען מ'רעדט וועגן אזעלכע סארט מעשות וואס איז א ספעציעלע פלא, וואס ס'הערט זיך שווער, אזעלכע ריזיגע מופתים, איז אמאל דא מענטשן וואס קענען מפקפק זיין, איז טאקע געווען אזוי, אפשר איז דאס נשתנה געווארן, אפשר די מעשה איז געווען אביסל אנדערש, איז וואס וואס מער יארן ס'גייט אריבער גיבט עס א שטערקערע מקום פאר, ס'איז נישט אלעמאל ריכטיג אבער ס'העלפט מענטשן אז זיי זאלן מפקפק זיין, אבער ווען מ'רעדט וועגן מעשות וואס מ'קען עס הערן, היינט קען מען שוין נישט הערן אזוי פון דור ראשון, אבער מ'קען הערן פון די אלע אידן וואס האבן עס געהערט ממש פון די מענטשן וואס בדידם בדידם הוה עובדא, ס'איז נאך דא אזעלכע אסאך אידן וואס האבן געקענט אידן וואס זענען געווען דארטן, און דור שני, ס'איז נישט ווייט בכלל, מורא'דיגע מורא'דיגע מופתים, דער אייבערשטער האט מגלה געווען א אור אז מען זאל וויסן פון די כח פון צדיקים, אז מען קען משנה זיין די סדרי הטבע, אלע יסודות וואס עס שטייט אין תורה, שפעטער וואס עס שטייט אין אור החיים הקדוש פרשת בשלח, אז די צדיקים האט זיי דער אייבערשטער געגעבן א כח אז זיי זאלן קענען גיין היפך פון די סדר פון טבע אינגאנצן, זעט מען עס בחוש, און דאס איז מעשות וואס איז געווען בחייו. שפעטער אחרי מותו, דאס וואס אידן ווערן דארטן געהאלפן אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע פארנעם, איז א איז א גרויסע א גרויסע חיזוק אין אמונה, זייער זייער א גרויסע חיזוק אין אמונה, דא האט יעצט א איד דערציילט, דא איינער פון דעם שול וואס האט געווארט אויף קינדער אסאך יארן, און ער איז געפארן דארטן חודש אב יעצט, היינט האט ער געהאט א קינד. ס'איז דא אחד מבני החבורה האט מיר דערציילט פאר צוויי טעג צוריק זאגט ער מיר זיין שוואגער איז געווען דעם שבת אין קערעסטיר א שבת פאר די יארצייט איז ער מיר געקומען דערציילן אז ער האט פאר פסח עס האט זיך אים צובראכן די מאשין די וואש מאשין פשוט פשט ער האט זיך זייער געמוטשעט זייער זייער געמוטשעט. און ס'איז געקומען נאך פסח, נאך א גאנץ יום טוב, א משפחה מיט קינדער מיט אלעס, און ס'ארבעט נישט, מען דארף האבן בגדים פאר די גאנצע משפחה, שוין, גערופן איינער זאל פאררעכטן, און ער האט געזאגט אז ער האט פארראכטן, שפעטער האט עס ווייטער נישט געארבעט, זיך זייער זייער געמוטשעט, א ס'איז אריבערגעגאנגען פון נאך פסח, דער וואך איז שבת, איז זיין שוואגער, ס'הייסט זיי האלטן צוויי שוועסטער, די בעל המעשה מיט דער וואס איז געפארן אין קערעסטיר, איז זיין שוואגער איז געפארן מיט די בני בית זענען זיי געפארן דארטן אויף שבת, און די שוועסטער וואס איז געווען אין קערעסטיר זאגט פאר איר שוועסטער, איך האב דיר אינזינען געהאט ביי רב שייעלע און איך האב געדאווענט פאר דעם וואש מאשין, און זאגט איר וואס איז געווען די מעשה, איך האב געדאווענט ס'זאל ווערן מסודר, וכך הוה, ער איז צוגעגאנגען צום מאשין, געמאכט מחיה מתים געווען, האט אנגעצונדן, אויסגעוואשן אלע בגדים, אזוי האט מיר די איד דערציילט, א נאנטע ידיד מיינע. על כל פנים, דאס איז מעשות אויף מעשות, דא נאך איינער דא וואס זיצט ביי די שיעור וואס דערציילט וואס ס'פארט אותות ומופתים, די גאנצע עולם דא האט געטראפן דעם איד וואס האט נישט ער האט נישט געקענט גיין מיט די פיס, איר געדענקט ער איז געווען נישט געזונט און די דאקטוירים האבן זייער זייער שטארק אנגעשראקן, דער איד דא וואר אויך איינער דא אחד מבני החבורה געפארן צו רב שייעלע. און ער האט ער געזאגט יענער האט צוגעזאגט מאכן א גרויסע סעודה ער וועט קענען גיין מיט די אייגענע צוויי פיס, נישט לאנג צוריק א יאר צוויי איז ער האט ער געמאכט א גרויסע סעודה ער איז געגאנגען אויף די אייגענע צוויי פיס פלאי פלאים דאקטוירים האבן עס מורא'דיג מפליא געווען, און אזוי איז דא לאלפים ולרבבות לאלפים ולרבבות, ס'איז א גרויסע גרויסע חיזוק אין אמונה אז מען זעט אז. אייבערשטער'ס תורה איז חי וקיים לנצח מיט אלע מפרשים מיט די אלע פרטים פון דעם, יעצט האבן זיי מפרסם געווען דער גוי, דער גוי וואס ארבעט אין קערעסטיר האט יעצט מפרסם געווען, ס'איז דאך ממש מורא'דיג, אז זיין ווייב האט געטראפן יענע מעשה, ער איז ארויף צום ציון, ס'איז געווארן מסודר די גאנצע מעשה, זי איז געווארן געזונט און געהאט א קינד, דער גוי איז יעצט געגאנגען דאס מפרסם זיין. יא, אזוי געווען בחייו, די גוים האבן זיך געדרייט שפעטער, ביי די ציון איז די דארטן פאר די שואה זענען די גוים געקומען, יא, ס'איז א גרויסע גרויסע פרסום אין אמונה אז ס'איז דא א גאט אויף די וועלט און די סדרי הטבע זענען פאר די אנדערע, מען זאגט דאך עלינו לשבח, ריכטיג? דאס איז לא עשנו כגויי הארצות, לא שמנו כמשפחות האדמה. מיר האבן נישט צו טון מיט דעם, מיר האבן דער רבונו של עולם, מען גייט מיט דער רבונו של עולם, מ'האט אמונה אז דער אייבערשטער איז משנה סדרי הטבע און דער אייבערשטער געבן א כח פאר צדיקים צו קענען ברענגען דעם ברכה צו די וועלט, און ס'איז א גרויסע גרויסע יסוד אין אידישקייט צו לעבן מיט די ריכטיגע אמונה מיט די ריכטיגע השגחה פרטית מיט אלע די עניינים. אבער מען דארף דאך לערנען ווייל ס'איז דאך א סוגיא אין תורה, דער אייבערשטער וויל נישט אז די אלע מופתים זאלן זיין נאר בכדי סיי ס'זאל נישט נאר זיין אז אויף מעשות צו דערציילן, און נאך ערגער ווי דעם, ס'זאל נישט זיין אז מענטשן זאלן עס נוצן צו זיך צו נתרחק ווערן פון די רבונו של עולם, ס'איז דאך דא א יצר הרע פאר יעדע זאך, אלע זאכן קען דאך ווערן גענוצט נישט ריכטיג, די זעלבע זאך אותות ומופתים, ווען א מענטש ארבעט נישט אויף זיך קען עס זיין אמאל אז דער מענטש זאל עס נוצן אז אנשטאט אז ער זאל נענטער ווערן צו די רבונו של עולם אין זיין מצב, אנשטאט זיין אמונה זאל ווערן פארשטארקט, איז דא א קליפה ארום דעם, אלעמאל גייט אין יעדע זאך איז אזוי, די קליפה ארום דעם איז אז די מענטש זאל זאל נישט טראכטן, און ער זאל נישט נתקרב ווערן לאלוקיו, ער זאל נאר טראכטן וויפיל געלט דארף איך צאלן, וואס דארף איך טון, אוועקנעמען די פראבלעם, אוועקנעמען די רבונו של עולם פון די מצב, איך דארף א מופת, דאס דארף איך. ובנוסף לזה, זענען דא מענטשן וואס ווען זיי הערן די אלע מעשות און זיי געפינען זיך בעת צרה, איז זיי זיי ס'מאכט זיי ברוגז די אלע מעשות, פארוואס? ווייל זיי האבן געזאגט אויב אזוי גרינג איז דאס, סך הכל ס'איז א קארטע צו קערעסטיר, איז אויב אזוי פארוואס דארף מען זיך אזוי מוטשען? פארוואס דארף אז די גאנצע משפחה פייניגט זיך צוליב עפעס א צרה וואס איז דא? ס'איז גאנץ פשוט, מ'פארט אין קערעסטיר און מ'איז מסדר די זאך און פארטיג, און אויב ביי זיי האט עס נישט געארבעט, איז ווערן זיי זייער זייער ברוגז צובראכן און זיי הויבן אן אפילו פרעגן קשיות מיט שאלות, וואס איז א נארישקייט, ס'איז נישט דא קיין קשיות, ס'איז נישט דא קיין שאלות, און די, איך זעה בקצרה די תשובה איז זייער זייער פשוט, אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז מען זאל אים קענען, מיר זאלן נאנט ווערן צו דער רבונו של עולם, דע, אז א מענטש דארף זיך דערוויסן און לעבן מיט דער אייבערשטער, איין חלק פון דעם איז א מענטש זאל וויסן און גלייבן אז כל ימות חייו אז דער אייבערשטער פירט די וועלט און קיין שום אים נישט מוגבל אין קיין שום סדר פון טבע, אויך די היינטיגע צייטן, דער אייבערשטער פירט עס אזוי ווי דער אייבערשטער וויל, און תוך כדי דארף א מענטש אוודאי מיט דעם וויסן אז דער אייבערשטער האט א פלאן, און דער אייבערשטער פירט זיין וועלט, און מיר קענען נישט הייסן דער אייבערשטער וואס צו טון, מיר קענען זיך מבטל זיין צו דער רבונו של עולם, איינע פון די אופנים זיך מבטל זיין צו דער רבונו של עולם איז, דורך דעם וואס א מענטש ווייסט אז א צדיק קען ממשיך זיין א ישועה, און איינע פון די וועגן ווי אזוי א מענטש איז זיך מבטל צו רבונו של עולם איז, אז ער ווייסט אז בהדי קשיא דרחמנא למה לך, נישט יעדע זאך איז תלוי ברצוני ווייל איך וויל אזוי, ס'איז דא חשבונות וואס איך ווייס נישט, איז וואס טוט א מענטש ווען ער איז אין א עת צרה, ער ווייסט אז ביידע זענען ריכטיג, די אייבערשטער'ס השגות איז אסאך אסאך מער ווי אים, און ס'איז זיכער האט גארנישט צו טון מיט סדרי הטבע, אבער אויב ס'איז דא עפעס וואס ער קען טון איז דאס תשובה, מעשים טובים, אמונה, דאס איז וואס ער טוט כדי נתקרב ווערן צו די אייבערשטער, און תוצאות, דאס האט מיט די רבונו של עולם וואס די אייבערשטער איז מחליט. די אייבערשטער האט דאך אזויפיל אזויפיל חשבונות וואס מ'קען נישט טראכטן, און דאס ברענגט התקרבות צו די רבונו של עולם. אבער לאמיר אביסעלע לערנען דער סוגיא פון רב שייעלע מיט די ברכות מיט אלע זאכן וואס ס'קען העלפן פאר יעדער איד צו האבן א שייכות מיט די גרויסע זאכן אפילו נאר מתי יגיעו מעשי למעשי אבותי איז געווען צדיקים וואס האבן געטייטשט אז יגיעו קען אויך ווערן געטייטשט בלשון נגיעה יעדע זאך אין תורה אפילו דו רירסט עס נאר אן האסטו א שייכות א שייכות אזוי ווי ווען א מענטש האט א שייכות מיט א צדיק, ער איז נישט געווארן קיין צדיק, אבער עס האט א גרויסע תועלת פאר זיין עבודת השם ווייל ער האט א שייכות מיט א צדיק, מענטשן ווערן געהאלפן, זיי האבן אמונה, צו זיי פארן צו א קבר, צו התקשרות, אלע די סארטן זאכן, די זעלבע זאך אין די מעשים טובים פון דעם צדיק, דער צדיק איז געווען אז ער האט זיך אויסגעארבעט אזוי גרויס, אבער אפילו דו רירסט נאר אן, זאלסטו וויסן, דו רירסט אן יענע גרויסע זאך, און מען קען גאר שטארק געהאלפן ווערן. איז לאמיר אביסעלע לערנען די עבודה פון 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 דעם צדיק אויף כמה אופנים. די ערשטע זאך איז אזוי, איך האב געזען תולדות אהרן רבי זאל זיין געזונט און שטארק, האט ער דערציילט פון רב שייעלע, האט ער געטראפן אידן, ער איז געווען אין לאנדאן, האט ער גערעדט מיט אסאך אידן וואס זענען געווען ביי רב שייעלע, געהערט מעשות כלי ראשון, ער האט גערעדט ביי די יארצייט האט ער ארויסגעברענגט א שטארקע נקודה, ער האט געזאגט אז מען זעט פון רב שייעלע איינע פון די זאכן, אז יעדע מידה טובה וואס דער אייבערשטער האט געגעבן פאר א מענטשן, אויב א מענטש הארעוועט מיט דעם גאר גאר שטארק, קען ער צוקומען פון דעם צו אלע הויכע מדריגות. דאס הייסט רב שייעלע'ס עבודה איז געווען במידת החסד. ביינאכט נאך די גאנצע עבודה נאך אלעס, האט ער געעפנט די גמרא מיט די שולחן ערוך, אבער במשך די אלע שעות היום. האט ער עוסק געווען אין די עבודה פון חסד, אבער אין די מידה, אין די עבודה האט ער זיך אויסגעארבעט עד קצה האחרון, עד קצה האחרון. און ווען א מענטש ארבעט זיך אויס מיט עפעס א מידה עד קצה האחרון, קען א מענטש אנקומען זייער זייער ווייט, און אפילו א מענטש קומט נישט אן עד קצה האחרון אזוי ווי ר' שייעלע, אבער על כל פנים שטייגט מען און מען ווערט מורא'דיג מורא'דיג נאנט מיט די רבונו של עולם. און מען דארף עס פארשטיין און לערנען ווייל ס'קען דאך ראטעווען אזויפיל אידן. דאס הייסט אזוי, יעדע מידה וואס א מענטש פירט זיך מיט דעם צו דינען די אייבערשטער, איז דאס איז דאס איינע פון די מידותיו של הקדוש ברוך הוא. חסד איז איינע פון די מידות של הקדוש ברוך הוא, ביי די ספירה טעג איז דא מידת החסד, דער אייבערשטער פירט זיך מיט חסד, דארפן אונז זיך פירן מיט מידת החסד, דאס איז די גרויסע כלל פון חסד, נישט פשט איז אז מיר טוען חסד נאר ווייל מען האט רחמנות, ווייל דעמאלטס ענדיגט זיך אויס ווען איך האב רחמנות ווען איך האב נישט רחמנות, מען זעט זייער אסאך מאל מענטשן זאגן אויף אים ער איז נישט קיין רחמנות, אזוי זאגט מען אויף איינעם, מען זאגט אויף אים ער איז נישט קיין ביטערע רחמנות, ברוך השם אויף שבת האט ער, כל מיני אזעלכע סארטן ביטויים, אמאל דאס ריכטיג אמאל נישט, אבער עס איז נישט משנה צו עס איז ריכטיג צו נישט, נישט דאס די סיבה וואס א איד טוט חסד, די חזל לערנען אונז אויס, אחרי השם אלקיכם תלכו, א איד טוט חסד ווייל ער וויל זיך מדבק זיין במידותיו של הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער פירט זיך מיט די מידה, איז א איד פירט זיך מיט די מידה. א מענטש פירט זיך מיט די מידה און ער הייבט אן גיין העכער און העכער אין דעם, מער און מער, וואו ער שטייט איין טראט מער, איז דעמאלט ווערט ער דבוק צו די רבונו של עולם ווייל ער פירט זיך מיט די מידותיו של הקדוש ברוך הוא. קען א מענטש צוקומען אזוי הויך ווייל ווייל פשט איז ער ווערט דבוק צו די רבונו של עולם ווען ער איז דבוק צו די מידה, דאס איז די די גרויסע יסוד, און דאס איז איינע פון די שטארקע זאכן וואס אונז לערנען פון תורת הבעל שם, וואס דער בעל שם טוב האט עס אויסגעלערנט פאר די המון עם, דאס הייסט אז אז אלע זאלן דאס וויסן, מען דארף לערנען און מען דארף דאווענען און מען דארף האבן יראת שמים, מען דארף מקיים זיין אלע תרי"ג מצוות, אבער מיט דעם האט דער אייבערשטער געגעבן א מידה מיוחדת פאר מענטשן, איינער מיט דעם, איינער מיט דעם, אויף די היינטיגע שפראך רופט מען עס כשרונות, אבער אויף אויף די אמת'ע שפראך, די תורה'דיגע שפראך, האט דער אייבערשטער געגעבן פאר א מענטשן אז ער קען זיך ער קען זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם מיט א מידה וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן אז זיין נשמה איז פון א שורש מסוים, יעצט זאל ער ארבעטן מיט דעם. ר' שייעלע האט דאך געזעצן און געלערנט, ממש קיין השגה, מען רעדט דאך וועגן אזא מין קדוש וטהור וואס איז נישט געווען דורות פארדעם, ממש קיין שום השגה, אבער מען דארף דאך נעמען א זאך וואס איז נוגע פאר אונז, ווען א מענטש ארבעט זיך אויס אין עפעס א מידה, און ער גייט און ער גייט און ער גייט, און ער ברעכט זיך, ער ווערט בטל ומבוטל צו די רבונו של עולם מיט דער מידה, קומט אן צו זייער זייער הויכע מדריגות, זייער הויכע מדריגות. איך דערמאן דא אויף די מצבה פון ר' שייעלע שטייט לא כעס מעולם, ער האט קיינמאל נישט געווארן אין כעס, איר ווייסט וואס וואס א מין וואס א מין מופת דער זאך איז? איך ווייס נישט וואס א גרעסערע מופת, צו די צו די אלע מופתים וואס מען דערציילט איבער, צו צו די דריי ווערטער. ס'זאגט זיך, ס'זאגט זיך אזוי לא כעס מעולם, אבער עס איז א חלק פון די עבודת השם פון חסד, א מענטש וואס גיט, וואס ווערט אזוי שטארק א נותן, איז אין אלע מיני מצבים, אין אלע מיני זאכן וואס ער ווערט, איז עס איז נישט נוגע, ער האלט נאך אינמיטן געבן תוך כדי, און מען דערציילט אויף דעם מורא'דיגע מעשות וואס ווייזט וואס א מורא'דיגע עבודה רב שייעלע האט געהאט אין געבן, און און ער זאל זיך ער איז נישט א חלק פון דעם בילד בכלל ובכלל, ער האט ער האט גארנישט צו טון מיט דעם. מען דערציילט, עס איז געווען א חתן כלה וואס ער האט חתונה געמאכט, געזען א בחור מיט א מיט א מיידל וואס מען האט זיי געדארפט חתונה מאכן, זיי חתונה מאכן, ביידע זענען נישט געווען די קלוגסטע, ער האט דאך עוסק געווען מיט די שווערע, מיט די אלע נשמות וואס האבן זיך געדרייט דארטן, שוואך בגשמיות, שוואך ברוחניות, שוואך בנפש, מיט אלע, דאס איז דאך די סימן פון איינער וואס ער וואס ער מיינט עס ערנסט די מידת החסד, אז מען מאכט נישט קיין חילוק, איינער וואס איז א פגר און איינער וואס האט נישט קיין שכל, אזוי מיט די חברה האט האט ער געטון, ווייל ס'איז נישטא קיין שום, דער אייבערשטער טוט מיט זיי, טו איך מיט זיי, דער אייבערשטער, מען זאגט ביי אתה גיבור, ס'איז איינע פון די גרויסע יסודות זיך צו לערנען פון רבי שייעלע כשלעצמו, ער זאגט דארטן, דער אייבערשטער איז סומך נופלים, דער אייבערשטער איז רופא חולים, דער אייבערשטער קען זיך אפגעבן מיט יענע, איז פארוואס קענסטו זיך נישט אפגעבן? ניין, ווייל יענער וועט צוריק קומען מארגן, ווייל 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 יענער דאס און יענער, נו, דער אייבערשטער האט נישט די פראבלעם, דער אייבערשטער האט דיר געהייסן, דער אייבערשטער האט דיר געהייסן אז דו זאלסט זיך מדבק זיין במידותיו של הקדוש ברוך הוא. און דאס מיינט אז ער זאל זאגן אתה גיבור, ער זאל זען מיט וועמען דער אייבערשטער גיט זיך אפ. מיט אלע, מיט מתיר אסורים, מיט אלע וואס האבן געטון טעותים אין לעבן, מיט אלע וואס האבן נישט קיין שכל, מיט די אלע גיבט זיך דער אייבערשטער אפ. און דאס האט דאס האט ער געטון. די לא כעס מעולם איז געווען פון אזעלכע סארטן חברה וואס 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 זיי זענען געווען א גוטע קאנדידאט צו זיין ביי הלל דארטן ערב שבת. אזעלכע אזעלכע אידן האבן זיך געדרייט ביי רב שייעלע, און און אויף דעם קען מען זאגן לא כעס מעולם. על כל פנים, מ'האט אמאל חתונה געמאכט א פאר פאלק, און ס'איז געווען אזוי דער חתן כלה ער האט ער האט געמאכט א סעודה ביי זיי אין שטוב, ס'איז געווען שבע ברכות, ס'איז געווען דעמאלטס, און מ'האט צוגעגרייט דארטן אין קיך צו עסן פאר די גאנצע עולם, און די כלה איז געגאנגען ארויסהעלפן דארט, יעצט די חתן איז געזעצן ביי די סעודה און די כלה איז געגאנגען ארויסהעלפן, און מ'האט צוגעגרייט א גאנצע טאץ טעלערס, לאמיר זיך דערמאנען, יא טעלערס מיינט טעלערס, נישטא קיין חד פעמי, יא נישטא אזעלכע זאכן, מ'גייט צוריק אין קערעסטיר. איז געווען א גאנצע טאץ מיט טעלערס מיט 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 זופ מיט דאס מיט יויך, און זי איז געגאנגען און געהאלטן, האט זיך געגעבן א קלאפ אריין, זי איז געווען א שלימזל, און די גאנצע מעשה הכל בכל האט זיך איבערגעקערט, און ס'איז געווען א א קול רעש גדול, פון די רעש און פון די, ס'האט זיך געגאסן, ס'האט זיך צעבראכן, ס'איז געווען ששון ושמחה, די עולם איז געגאנגען לויפן, רבי שייע האט זיך אויפגעשטעלט ממקומו, ער איז אויך געגאנגען לויפן, אבער ער האט נישט געזען גארנישט, נו, וואס הערט זיך מיט איר, זי האט זיך נישט צומזיקט, זי איז אלץ איז בסדר, ער האט נישט געזען וואס ס'איז דא א היזק און ס'איז דא זאכן, גארנישט געזען, גארנישט. יעצט רבי שייע איז געווען א בשר ודם, לאמיר זיך דערמאנען, ער האט אוועקגעריסן שטיקער פון זיך. די מענטשן וואס האבן געשריבן די מצבה לא כעס מעולם, האבן געזען א מענטש וואס ער איז געווען, עס איז א גרויסע יסוד צו לערנען ביי די קדושים וטהורים און בשר ודם, אבער עס איז נישט נוגע, עס איז נאר נוגע איין זאך וואס הערט זיך מיט דיר, דאס איז וואס איז נוגע. בדומה לזה דערציילט מען, אז עס איז געווען אמאל איינער וואס האט זיך היימיש געמאכט דארטן, אזוי ווי עס איז טאקע געווען דארטן אין שטוב, האט זיך געקענט זייער גרינג היימיש מאכן, און עס איז געווען דארטן גאר א גרויסע פלאש פון בראנפן, און ס'איז געווען נישט קיין לייכטע צייטן, מ'רעדט צווישן די צוויי וועלט מלחמות, די עניות מיט אלעס, און ס'איז געווען א גרויסע פלאש פון פינף ליטער, פינף ליטער בראנפן, ס'איז געווען ממש א יקר המציאות, איז געגאנגען א איד, האט אליין גענומען, האט זיך האט זיך היימיש געמאכט און גענומען, די גאנצע מעשה איז אראפגעפאלן, אויסגעגאסן, צוקראכט, ווייטער, ס'איז געווען א גרויסע מצב, ס'איז בראנפן, ס'האט געלאזט א ריח מיט אלעס. און און רבי שייעלע איז געגאנגען לויפן דארט און זען וואס הערט זיך מיט דעם אידן, עס איז אלץ עס איז גארנישט געשען צו דיר, עס איז גארנישט געשען, מען רעדט וועגן ס'קאסט געלט, רבי שייעלע האט געדארפט האבן געלט אויף די אלע זאכן, דעמאלטס איז נישט געווען די אלע פירמעס פון רבי שייעלע וואס מען קען נעמען פון דארטן געלט, ער האט עס אליין געדארפט דעקן, און עס איז גארנישט געשען מיט אים, איז תיכף ומיד האט ער געברענגט נאך איינער, ער האט געוויזן פון וואו צו ברענגען נאך איינער, און געגעבן אים צו טרינקען ווייל מסתמא ער האט דערשראקן, פשט אזוי ער איז דאך ער איז דאך אויס מענטש פון די מצב, גיב אים צו טרינקען זאל ער זיך קרעפטיגן, זאל ער קענען זיך אנווארעמען. דאס איז מעשיות וואס איז געווען מדי שעה בשעה, די לא כעס מעולם'ס האט זיך האט זיך אפגעשפילט מיט שווערע נסיונות. שווערע שווערע נסיונות אין דעם ענין, אבער איינער וואס איז זיך מדבק במידת החסד, די די סדר פון מידת החסד גייט אז אפילו ס'קומט זיך נישט פאר יענעם, על פי סוד דאס איז דאך חסד, ס'איז דא גבורה איז דא רחמים, רחמים איז שוין א ממוצע, רחמים פשט איז מיט עפעס דארף מען זיך רעכענען מיט די מקבל, חסד, די מידה פון חסד איז נישט נישט גארנישט. זיך מדבק במידת החסד אז ער גיט, ס'קומט זיך יענעם, ס'קומט זיך נישט יענעם, ער איז, ער האט געטון משוגעת'ן, ער האט מיר יעצט מזיק געווען, ער רעגט מיר אויף, ער שטערט מיר. דער צדיק האט האט זיך אויסגעארבעט אזוי שטארק, נישט אומזיסט האט זיך דער גארליצער רב אנגערופן אז אין הימל האט מען דרך ארץ פאר רב שייעלע'ס צדקות. ס'איז א אנדערע סארט זאך. יעצט ווען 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 מענטשן, מען טוט דאך היינטיגע צייט מען זוכט צו העלפן, מענטשן זוכן צו צו העלפן צובראכענע אידן מיט אלעס, די כח האלוקי וואס קומט אראפ פאר א קדוש וטהור, די געטליכע כח וואס ס'קומט אז ס'איז דארטן דא אזא מין ברכה אז ס'גייט אפילו מעל פון סדרי הטבע, איז זאגן אלע ספרים די תולדות איז ברענגט דאס לגבי אברהם אבינו, די אייבערשטער האט אים געזאגט כה יהיה זרעך, האט אים ארויסגענומען האט אים געוויזן העכער די כוכבים, זאגט די תולדות, ווען א איד פירט זיך למעלה מדרך הטבע, איז די אייבערשטער פירט זיך מיט אים למעלה מדרך הטבע. איז דער ווארט איז א ווארט וואס מען האט שוין געהערט אסאך מאל דער יסוד, אבער ווען מען לערנט די תורה און מען קוקט זיך אום, די אייבערשטער האט דאך געגעבן צדיקים אויף די וועלט מען זאל זיך לערנען פון זיי, און מען זאל און מען זאל זען, האט עס אזא מין טייטש אין דעם חלק פון רב שייע. ווען א איד פירט זיך מעל דרך הטבע מיינט אז ער ווערט נישט אין כעס, לאמיר עס חזר'ן. ווייל ס'איז אונז אזוי נוגע מדי יום ביומו. דאס הייסט אזוי, ס'איז דא אמאל וואס די סדרי הטבע זאגט אז מ'דארף יעצט זיין ברוגז. איך זאג נישט אז מ'דארף ווערן אין כעס אז מ'דארף אינגאנצן פארלירן די נשמה אז שפעטער זאל מען דארפן כאפן א מקווה, מ'רעדט נישט אז דאס איז די סדרי הטבע אז מ'דארף גיין ביז דארט, אבער עפעס א שטיקל, עפעס א אנגעשטרענגקייט, ס'איז דא ווי זאגט מען טאקט, יענער קומט ער שטערט דיר, יענער האט נישט קיין שום טאקט אין די וועלט און ער טוט נארישקייטן, טוסט אים א טובה שרייט ער דיר אן, טוסט אים א טובה בעט ער דיר, כל מיני זאכן, די סדרי הטבע זאגט אז מען דארף אביסל, אביסל ווייזן פאר יענעם דעם דעם שמאל, דעם שמאל דוחה, אזוי זאגט סדרי הטבע. איינער וואס איז זיך מדבק במידת החסד, מידת החסד איז די טייטש אז עס איז נישטא קיינמאל נישט א זאך וואס. עס איז פון זיין זייט, פון זיין זייט ער גייט ווייטער, ער גייט ווייטער פון זיין זייט, און דאס איז זייער שווער פאר א מענטשן צו טון, ס'איז זייער זייער שווער, אבער אויב א מענטש טוט דאס האט ער זיך געפירט למעלה מדרך הטבע, יעצט ווען א מענטש פירט זיך למעלה מדרך הטבע, ס'איז נישט סתם השם צילך, ס'איז נישט נאר אז דער אייבערשטער וועט זיך פירן מיט דיר אזוי ווי דו פירסט זיך, ס'איז מער ווי דעם, ווייל דו האסט ארויסגעשלעפט דעם אלוקות'דיגע חלק פון דער מידה, דאס הייסט, ס'איז נאר חסד. איך וויל נישט זאגן אבער ס'איז דא אזא מושג פון חסד לאומים אויך, ס'איז דא אזא מין ס'איז דא צדקות און דא אזעלכע סארט זאכן, אבער וואס די חילוק? חסד לאומים איז חטאת, ס'איז דא גוים פירן אויך קאסעס מיט אזעלכע סארטן זאכן, איך בין חס ושלום נישט מדבר אויף איין סעקונדע, אפילו נישט די דאס, אבער אבער מיט וואס בעצם איז אויסגעהארעוועט א אידנ'ס חסד, אז די יסוד הדברים איז אז ער זוכט נישט גארנישט צו האבן פון דעם, נישט קיין סיפוק אפילו, און גארנישט, און אפילו צו פארלירן כל ימות חייו פון דעם מיט אלעס, ער זוכט זיך צו מדבק זיין במידותיו של הקדוש ברוך הוא, דאס איז די שורש פון דעם, יעצט מען קען נישט זאגן אז א איד וואס איז נאכנישט אנגעקומען אזוי הויך אזוי ווי רבי שייעלע טוט גארנישט, חס ושלום, חס ושלום, מען מיינט נאר צו אריינצוגעבן דעם דעם געטליכע. אין ענגליש איז דא א ווארט דיימענשאן, כ'ווייס נישט ווי, מען גיט אזא עומק, אזא תוספת עומק צו דער צו דער צו דער מידת החסד, דארטן וויל דער אייבערשטער דער מענטש זאל אנקומען, אבער ווען דו טוסט עס זאלסטו וויסן ס'קומט אויך כדי מיט די ברכה, ווייל אז דו דו טוסט חסד, געטליכעס, אזא סארט חסד, ברענגט עס אזעלכע סארטן זאכן, און און ס'איז געווען למעלה מהשגת אנוש. א איד זאל זיך קענען אזוי אויסהארעווען, ס'איז געווען ממש למעלה מהשגת אנוש א מענטש זאל קענען אויף אזוי ווייט, האט ער געהאט א הויכע נשמה אויך, ס'איז דאך נישט נאר די הארעוואניע, ס'איז געווען זייער א, וויפיל די צדיקים האבן גערעדט וועגן אים ווען ער איז נאך געווען אלס בחור, אבער דאס איז איין יסוד צו לערנען, יעדער איד קען זיך לערנען פון דעם לפי מדרגתו. די צוויי נקודות וואס איז נכלל אין דעם ווארט, א' אז ווען א מענטש ארבעט אויס א מידה איז דעמאלס קען ער צוקומען זייער זייער הויך, און ב' אז זיך נישט טון חסד ווען ס'האט נישט קיין פשט, און נישט ווערן אין כעס אויף מענטשן ווען ס'איז דא אלע סיבות אין די וועלט יא צו ווערן אין כעס, איז א חלק פון די סימן, ס'איז א חלק פון די סימן אז דער מענטש וויל זיך מדבק זיין באמת אין די מידת החסד פון די רבונו של עולם, און דעמאלטס קען א מענטש זוכה זיין צו די למעלה מדרך הטבע וואס ס'קומט מיט דעם. דאס איז איין נקודה. לאמיר גיין יעצט צו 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 נאך א נקודה וואס איז געווען א מורא'דיגע נקודה. ס'איז געווען, רבי שייעלע איז געווען ביי די צאנזער רב, נאך געווען אלס בחור, און דער צאנזער רב האט אים געפרעגט צו ער האט עפעס געלט, ער וויל אויסטיילן פאר אידן, האט רבי שייעלע גענומען די געלט וואס ער האט געהאט און געגעבן פארן צאנזער רב, האט דער צאנזער רב געפרעגט האסט עפעס נאך שייעלע וואס נאך האסטו? ליידיג אויס די קעשענעס, ליידיג אויס יעדע פרוטה אחרונה וואס דו האסט, עס זאל מיר נישט איבערבלייבן גארנישט, און רבי שייעלע האט אלץ אלץ ביז די לעצטע פרוטה וואס ער האט געהאט אלעס האט ער געגעבן פארן צאנזער רב, און דער צאנזער רב איז זיך מורא'דיג משתעשע געווען מיט דעם, אויסגעטיילט אויף אידן, אויף שבת, ס'איז געקומען פרייטאג צונאכטס, איז צאנזער רב האט געהאט א סדר אז ער האט געבענטשט די קינדער, האט ער צוגערופן ר' שייעלע, האט אים געזאגט שייע קום אהער איך וויל דיך אויך בענטשן, איז געווען דארטן א בנן של קדושים, און דער בנן של קדושים האט געפרעגט אז צו די צו ער קען אים אויך בענטשן, אז ער טיילט, נארמאל דא א סדר אז די צאנזער רב בענטשט נאר די קינדער, אבער אז די צאנזער רב בענטשט ווי זאגט מען ס'איז א עת רצון, ער בענטשט נאך חוץ די קינדער, האט יענער זיך געבעטן, האט ער געבעטן צאנזער רב צו ער קען אויך, האט אים געזאגט אזוי, ניין ניין ס'גייט נישט סתם ברכות, און ער האט אים געזאגט א מורא'דיגע דערהער וואס ס'העלפט מ'זאל פארשטיין זאכן און וויסן ווי זיך צו פירן, צאנזער רב האט געזאגט פאר ר' שייעלע אזוי. ער האט געזאגט פאר יענע בנן של קדושים אזוי, אסאך אידן וועלן בענטשן, היינט יעצט פרייטאג צונאכטס גייען אידן בענטשן. פון די געלט וואס ר' שייעלע האט געגעבן, איך האב אים ווי אזוי צו בענטשן, ווייל ער האט געמאכט אז אנדערע אידן זאלן בענטשן. האט ער געזאגט פאר דעם איד, מיט וואס ווילסטו איך זאל דיר בענטשן? איך האב נישט מיט וואס דיר צו בענטשן. האט ער אים צוגעלייגט אז דער פסוק זאגט ואכלו בשרך ושבעו. די פשט איז אזוי, ווען א איד עסט, און ס'איז דא ושבעו דא כדי שביעה, איז דעמאלטס עס קומט ואכלת ושבעת וברכת את ה' אלוקיך. די פסוק זאגט אז דאס ברענגט א ברכה. די זאכן ברענגט א ברכה. און האט ער האט ער מסביר געווען אז אז דו וועסט מאכן אז אידן זאלן בענטשן וועל איך דיר אויך בענטשן. אזוי האט די צאנזער רב אים געזאגט. יעצט דער יסוד איז איז ס'ממש הפלא ופלא. מ'דארף עס לערנען און עס קענען ארויסנעמען פון דעם אויף למעשה. די צאנזער רב האט מסביר געווען פאר יענעם איד אזוי, ברכה אז א איד זאל האבן ברוך השם אלעס וואס ער דארף און נאך, ס'זאל זיין ברכה ביי א מענטש, שפעטער איז דא נאך א העכערע מדריגה פון ברכה, אז מען קען פועל'ן ישועות פאר מענטשן וואס זענען באמת אין נישט קיין גוטע מצב, און מען קען אפילו ברכות וואס העלפט למעלה מדרך הטבע, ברכות אין רפואה, ברכות אין פרנסה, אלע זאכן, פון וואס קומט די ברכה? מען דארף עס דאך אנברענגען פון די תורה, פון די רבונו של עולם, פון די מקור הברכה, דארף דאך עס ברענגען פון דארט, ווי איז מען ממשיך ברכה? ס'גייט א סדר אז סתם אזוי אז אז מ'גייט צו צו יענעם זאגט די אייבערשטער זאל העלפן, ס'דארף זיך עס ממשיך זיין פון ערגעץ, ס'איז דא א מעיין, ס'איז דא א באר פון ברכה, איז די סדר הדברים איז אז מ'דארף עס פשוט קענען ברענגען פון דארט, דער אייבערשטער איז די זעלבע אייבערשטער חי וקיים, דער אייבערשטער וואס האט געבענטשט די אבות הקדושים, דער אייבערשטער וואס האט וואס האט וואס האט געשפאלטן דעם ים סוף, די אלע זאכן, דער רבונו של עולם וואס איז קל חי וקיים, דער רבונו של עולם, ס'ארבעט ווייטער. נאר דארפסט עס קענען ממשיך זיין, אזוי גייט די סדר. האט ער געזאגט אזוי, אז א איד העלפט פאר אנדערע אידן, באופן וואס ער מאכט אז אנדערע אידן זאלן דאנקען די רבונו של עולם, אנדערע אידן זאלן מכיר זיין די רבונו של עולם, אנדערע אידן זאלן בענטשן די רבונו של עולם ווי גוט ער איז, האט דער איד יעצט געברענגט ברכה אויף די וועלט, און יעצט ווערט ער א געבענטשטער, און ווער ס'איז ארום אים און האט א שייכות מיט דעם קען אויך ווערן געבענטשט. אבער אויב א איד האט נישט עפעס א שייכות צו די סוגיא פון ברכה, איז איך וויל דיר אויך געבן, אבער דו דארפסט קענען מעורר זיין די ברכה. דער ווארט וואס דער צאנזער רב האט מסביר געווען די עבודה פון רב שייעלע, איז ממש געבויט אויף די סוגיא וואס שוין דערמאנט, אברהם אבינו. אברהם אבינו האט געוואלט אז מענטשן זאלן מכיר זיין די רבונו של עולם. האט אברהם אבינו געגאנגען און האט זיי געגעבן צו עסן. נאכדעם האבן זיי אים געוואלט דאנקען, האט אברהם אבינו געזאגט, איר ווילט מיר דאנקען, דאנקט דער וואס האט באמת באשאפן, און נישט נאר דער וואס האט באשאפן די עסן, נאר דער וואס האט מיר געשיקט, איינער האט מיר געשיקט דא, דער אייבערשטער האט מיר געשיקט, איך וואלט נישט געהאט קיין כח דיר צו געבן גארנישט, זאגט אברהם אבינו, ווען דער אייבערשטער האט מיר נישט, און דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן אין אברהם אבינו די מידת החסד, און דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן אין אברהם אבינו די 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 נשמה זיינע אז ער זאל זיך אויסארבעטן מידת החסד, האט דאך דער אייבערשטער געשיקט אברהם אבינו פאר דיר. ס'איז דיין אברהם אבינו. עס קומט אויס דו דו מאכסט עפעס א געטשקע פון אברהם אבינו, זאגט אברהם אבינו, יעצט האסטו יעצט האסטו איינער האט געהאלפן אז דו זאלסט זען וויאזוי די אייבערשטער קוימט דיר אריין אין מויל, די אייבערשטער גיט דיר א לעפל. איז דאס ברענגט אז דער מענטש הייבט אן דאנקען און וויסן ס'איז דא א גאט און דאנקען און זען די טובה פון די אייבערשטער. דער מקבל האט יעצט געזען די טובה פון רבונו של עולם. אויב דאס האט פאסירט, די פשט איז, דו האסט געברענגט, דער איד האט געברענגט ברכה אויף די וועלט, אז דו האסט געברענגט, דו האסט געברענגט ברכה אויף די וועלט, אז דו האסט געברענגט ברכה אויף די וועלט, איז אויב אזוי האסטו א שייכות מיט ברכה, אז אויב אזוי, זאגט די צאנזער רב קען איך אים בענטשן ווייל ער איז ראוי לברכה, מען קען דאך נישט בענטשן איינעם וואס איז נישט ראוי לברכה, מען זעט דאך עס כמה פעמים ביי ביי יעקב מיט עשו, מען קען נישט בענטשן, דער מקבל דארף אויך זיין ראוי לברכה, דער צאנזער רב האט געזאגט רבי שייעלע איז ראוי לברכה ווייל ער האט זיך מקשר געווען צו ברכה ווייל ער האט געברענגט ברכה אויף די וועלט, יעדער איד, יעדער איד זאל וויסן אזוי, ווען ער העלפט אנדערע אידן, אין וועלכע סארט צורה דאס איז, אויב קען ער דאס טון אויף א אופן וואס יענער זאל נתרגש ווערן, און אבער נישט סתם יענער זאל נתרגש ווערן, נאר די הרגש זאל קענען צוברענגען אז יענער זאל זען און שפירן ווי דער אייבערשטער גיט זיך אפ מיט אים, יענער זאל זען זעסט, דער אייבערשטער האט מיר נישט פארלאזט, דעמאלס קומט אויס אז דו האסט געמאכט אז יענער זאל בענטשן די רבונו של עולם. ס'איז א מורא'דיגע זאך ווען מען קען העלפן א איד וואס יענער זאל זען ווי דער אייבערשטער האט אים נישט פארלאזט, דאס איז דאס איז א מורא'דיגע זאך וואס ברענגט אז דו זאלסט זיין ראוי לברכה. יעצט קען א מענטש גיין צו א קבר פון א צדיק און בעטן אז ער זאל נתברך ווערן, יעצט קען ער גיין צו א צווייטע סארט אופן צו וואס און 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 העלפן אז עס זאל טאקע חל זיין ביי אים דעם ברכה, אבער ערשט דארפסטו ברענגען ברכה אויף די וועלט, יעצט נישט ברכות אויף די וועלט סתם אזוי, דא דא ליגט אין דעם יסוד פון צאנזער רב איז. ס'נעמט אלעס א טראט ווייטער, נישט נאר ווייל דו האסט געהאלפן אידן, ניין, ווען דו האסט געהאלפן אידן איז איין מדריגה, זאלסט העלפן אידן און זאלסט העלפן אז די אידן זאלן בענטשן די רבונו של עולם. דו זאלסט משמח זיין א איד אויף א דרגה אז יענער זאל אריינגיין אין א פסח און ער זאל זיין אזוי פרייליך ער זאל קענען זאגן הלל פסח נאכט ביי די סדר, ווייל ווייל ער האט געהאט בהרחבה גדולה, זאל ער דאנקען די רבונו של עולם אויף דעם, נישט זאל ער דאנקען דיר, נישט זאל ער גיין דערציילן וואס א סארט ארגון דו האסט, ניין ניין ניין, דו זאלסט מאכן אז ער זאל דאנקען די רבונו של עולם, דאס הייסט געברענגט ברכה אויף די וועלט, און דער וואס ברענגט ברכה אויף די וועלט, ער אליין האט ברכה, און מען קען עס טון אויף זייער זייער אסאך אופנים, און דאס ברענגט אונז צו צו נאך א יסוד, דאס אליינס איז א יסוד, דאס ברענגט צו צו נאך א יסוד פון רב שייעלע, וואס איז זייער וויכטיג מען זאל עס גוט דערהערן, און מען קען זיך באמת מדבק זיין בדרכיו ווען מען דערהערט דער יסוד. ווען ער איז געווארן רבי, רב שייעלע איז דאך מפורסם וידוע אז עס איז געווען אביסל א פלא, ווייל ער האט דאך נישט געווען קיין בנן של קדושים, עס איז נישט געווען משמש בקודש, אבער ווייסט דאך ר' מרדכי'לע נדבורנא מיט מיט די צאנזער רב זיי האבן שטארק מסמיך געווען און שטארק געארבעט אז ער זאל פון הימל, ר' מרדכי'לע נדבורנא האט געזאגט אז ר' מרדכי טאר נישט זיין קיין כובש נבואתו, ער האט געהערט אין הימל ר' שייעלע דארף, ס'איז געווען א, ס'איז אבער געווען אינטערעסאנט אז ר' שייעלע איז געווארן א רבי, און אנדערע האבן זיך אביסל געטשעפעט מיט אים, איז די גארליצער רב זכותו יגן עלינו איז כידוע האבן נישט קיין השגה אין גארליצער רב, געווען א שארפע, און די גארליצער רב איז צוגעגאנגען צו רב שייעלע און האט אים געפרעגט נו, ביסט ער האט אים געפרעגט קערעסטיר נו ביסט אויך א רבי געווארן ביסט א רבי, און רב שייעלע האט אים געזאגט א מימרא, וואס די מימרא קען אונז אסאך דינען אז א איד זאל וויסן וואס ער האט צו טון, ער האט אים געזאגט אז ער איז נישט קיין רבי, רב שייעלע האט אים געזאגט איך בין נישט קיין רבי, האט אים געזאגט נאר לאמיר דיר מסביר זיין א פשוטע זאך, ער האט געזאגט אז אידן נעמען דער באן זיי ווילן פארן פון נירעדהאז קיין איהעל, גייט דאך עס נישט גלייך, ס'פארט דאך נישט גלייך אריין קיין איהעל, דארפן זיי זיך אפשטעלן אין טאקאי, דארטן דארפן זיך, אדער ס'גייט די באן קומט אן דארט, שפעטער דארפן זיי נעמען א וואגן, און זיי דארפן אריין פארן אין קערעסטיר, פון דארטן קען מען נעמען ווייטער די באן קיין איהעל. קומען דאך מידע און הונגעריגע אידן, זיי קומען מיד, זיי זענען הונגעריג, איז שייע מיטן ווייב, אזוי געזאגט, שייע מיט זיין רעבעצן, איז זיי שטעלן אויף א טאפ, ער האט געזאגט א לשון זיי זיי שעלן קאמפירן ביינאכט, זיי שעלן די עסן א גאנצע נאכט און דאס, און מען קאכט פאר אידן, און אז ס'בלייבט איבער אביסל איז דא פאר שייע אויך, און האט אים אזוי געקוועטשט, איז ביסטו נישט קיין רבי? ער זאגט ניין איך בין נישט קיין רבי, ער איז נישט קיין רבי, ער האט א בית התבשיל, האט א אכסניא, אז ס'דא מידע הונגעריגע אידן איז ער, ער העלפט זיי ארויס. יעצט לאמיר אביסל מתבונן זיין אין איין חלק פון דעם ווארט, ס'איז דא די ענווה, וואס ענווה איז אויך א גרויסע חלק פון מידת החסד, ער האט א מורא'דיגע, ער האט נישט געלאזט מ'זאל אים קויפן ספעציעלע מלבושים, ער האט נישט געלאזט האבן א גבאי, ער האט גארנישט געלאזט אז מ'זאל אים, געווען א מורא'דיגע מורא'דיגע ענווה, ווייל אז נישט איז דאך נישט שייך אזא מדריגה פון השראת השכינה, אויף א שטארקע מדריגה, אבער ס'איז דא א אנדערע חלק פון דעם ווארט, און דא איז עס, כ'ווייס נישט אויב מ'קען זאגן ס'איז די מערסטע וויכטיג, אבער זייער זייער וויכטיג. ר' שייעלע איז געווען אין א תקופה, וואס אין די תקופה איז באמת געווען א געפערליכע עניות, ווען מען ווייסט א משהו אין יענעם תקופה צווישן די צוויי וועלט מלחמות, אמעריקע די די עין'ס און די אנהויב די פ'ס, איז געווען זייער שווער, און ר' שייעלע האט געגעבן אידן צו עסן, ער האט זיי אזוי דערקוויקט, אז ער האט זיי אריינגעברענגט אז זיי זענען געבליבן, כ'קען נישט זאגן, ער האט זיי מחיה מתים געווען ממש, אבער ער האט ער האט זיי געברענגט צו עסן, צו האבן וואס צו עסן, זאלן פשוט האבן זיך צו זיך דערקוויקן, און סיי סתם אזוי איז געווען א עניות, און סיי אזוי ווי ער האט געזאגט פארן גארליצער רב, ער האט געזאגט כפשוטו אז דא איז א מקום וואס דא קומען אן מידע מידע מענטשן, הונגעריגע אידן, און מענטשן וואס דארפן האבן דעם גוט ווארט, האט ער זיי האט ער זיי געגעבן צו עסן. יעצט בנוסף לזה, איז ווייסט מען די אלע מעשיות ווי אזוי רבי שייעלע האט מחזק געווען און ווי רבי שייעלע האט געהאלפן אידן אויף אנדערע אופנים. ס'איז געווארן עפעס עפעס כאילו אז רבי שייעלע האט צו טון דווקא מיט געבן צו עסן פאר מענטשן. ס'איז געווארן אזא, אזוי איז עס געווארן אביסל אין דעם, נישט אינגאנצן, אבער איך זאג אמאל הערט זיך ביי מענטשן דעם טעות אז ס'האט צו טון מיט געבן צו עסן. אבער מען דארף פארשטיין די מושג פון א עני, די מושג פון איינער וואס האט א חיסרון, איז דאך די כלל הדברים איז אשרי משכיל אל דל, משכיל אל דל איז טייטש אז מען קוקט וואס יענעם פעלט. וואס פעלט פאר יענעם דאס זוך איך צוצושטעלן. דאס איז די נקודות פון די זאך, ווייל פשט איז דאס איז די אייבישטער'ס חיסרון, דער אייבישטער האט געמאכט יענעם חיסרון כדי אז די מענטשן זאלן עס ממלא זיין, ספעציעל ווי ס'שטייט דארטן, ווי די גמרא זאגט אין בבא בתרא אז דער אייבישטער בכלל באשאפט חיסרון נאר כדי דו זאלסט זיך אויסארבעטן. אז די רבי עקיבא, רבי מאיר ביי די ביי תורת חופת הרשע, דער אייבערשטער האט באשאפן אז ס'זאל פעלן מענטשן זאכן, נאר בכדי דו זאלסט זיך אויסארבעטן, א בפירוש'ע גמרא, פארוואס האט דער אייבערשטער, אויב דער אייבערשטער האט ליב די עניים, מפני מה אינו מפרנסם, האט ער געזאגט וואס הייסט, פאר אונזערט וועגן, ווייל דער אייבערשטער וויל אונז מזכה זיין, דער אייבערשטער וויל מיר זאלן זיך אויסארבעטן. יעצט אויב א איד גייט און ער איז נישט מתבונן וואס ס'פעלט, נאר ער זוכט צו געבן עסן, אה יענער האט שוין עסן, איך דיר געבן מער עסן, פארוואס? ווייל איך דארף דאך זיין אזוי אזוי ווי רב שייעלע. און דעמאלטס די פשט איז, ער האט פארפאסט דעם דעם נקודה פון די זאך, יעצט ס'איז דא גענוג אידן וואס מ'דארף זיי אריינטראגן, און ס'איז נישט דא קיין גבול פאר די פאר די זכות וואס איז דא צו העלפן אידן קויפן ברויט אויף אויף אינמיטן וואך און חלות אויף שבת, ס'איז דא גענוג און גענוג און נאך וואס מ'קען העלפן אידן האבן צו עסן, ס'איז דא עניים ואביונים אויף אסאך אסאך ליידער, און מ'דארף היינטיגע צייטן אויך אסאך העלפן אידן זאלן האבן וואס צו עסן, אבער פארוואס איז דאס מוגבל אז מען זאל זיך איינרעדן פאר איין מינוט אז דאס איז די זאך. אין תשפ"ב האט דער אייבערשטער נישט געמאכט אז דאס זאל זיין די עיקר חיסרון וואס איז דא אויף די וועלט אז מענטשן הונגערן אין די גאסן, ס'איז נישט די זעלבע דור, דער אייבערשטער האט געמאכט א אנדערע דור, ס'איז די זעלבע וועלט, די זעלבע אייבערשטער, דער אייבערשטער האט מחליט געווען אז יעדע דור זאל זיך האבן זיינע זאכן, מענטשן האבן חובות, מענטשן זענען נישט מסודר מיט פרנסה. מענטש, רפואה איז דאך אפגערעדט, אלע די זאכן וואס מער מען העלפט איז אשרי, אבער אריינטראגן א לעפל אין מויל אז עסן נאך א שטיקל פלייש, דער קען נישט זאגן אז דאס איז די זאך וואס פעלט אין דעם דור, א מענטש האט נישט וואס צו עסן. ס'איז מער, ווי מ'האט פריער געזאגט, ס'איז דא און מ'דארף עוסק זיין אין דעם, און די וואס אלע זענען עוסק אין העלפן אידן קענען דעקן און האבן געלט צו קויפן אויף שבת די אלע זאכן, אין גבול, ס'נישטא קיין גבול פאר די פאר די שכר, מ'רעדט נאר צו עס מרחיב זיין. דער דור איז מער לקוי אז מ'זאל קענען זיך אפגעבן מיט עניים ואביונים וואס ווארטן פאר דעם גוט ווארט, אסאך אסאך מער ווי מענטשן האבן נישט וואס צו עסן. לאמיר קוקן אויף דעם אמת. קוקן אויף די אמת איז פשט אזוי, אין יענע תקופה זענען געווען א געוואלד מענטשן אויסגעדארט, מ'קוקט אויף די בילדער, אויסגעדארט נישט געהאט וואס צו עסן. רבי שייעלע האט זיי מחיה געווען. אין דעם תקופה זעט מען ווי ס'איז דא לאלפים ולרבבות ארום אונז מענטשן וואס זענען אויסגעדארט פון א גוט ווארט. יונגעלייט, בחורים, מענטשן וואס זיי פאלן פון אידישן דרך ווייל מען קוקט זיך נישט אום אויף זיי, מענטשן וואס זיי מיט מיט דעם ארייננעמען דעם ווארקייט, קום, ביסט אויך א חלק פון יעדע קהילה, פון יעדע קהילה וואס איז דא, זענען דא די וואס האבן עס געמאכט, די וואס זענען, ער האט תשומת לב דארטן, ער האט חברים, ער האט עפעס א שטיקל ארבעט, ער איז מסודר, און נאכדעם איז דא די וואס זענען נישט געווארן מסודר, ער איז א שטיקל לא יוצלח, ער איז, ער איז א, די משפחה איז אביסעלע צובראכן דא, ער, איך ווייס נישט וואס, ער איז א מוצלח מיט אלעס, ער איז אביסל עלטערע בחור, דאס איז די גאנצע מעשה. וכהנה לאלפים ולרבבות זענען דא אין די היימישע היימישע עולם וואס זענען אויסגעדארט, ממש אויסגעהונגערט. יעצט אין דעם דור, לאמיר זיך נישט נארן, דאס איז אפשר די גרעסטע חסרון וואס איז דא, ווייל די פשט איז אזוי, ס'איז נישט נאר די גוט ווארט, דאס איז משפיע אויף זייער גשמיות ורוחניות, זיי זענען הונגעריג, הונגעריג, דו זעסט אז זיי זענען נישט ביי זיך, זיי זענען נישט ביי זיך, זיי זוכן נארישקייטן מיט זאכן, וויפיל פאלן פון דעם אידישן וועג, וויפיל גייען אוועק פון די וועלט שפעטער צוליב דעם, השם ירחם וואס איך בכלל זאגן, אבער דאס איז דעם אמת. וויפיל זענען דא אזעלכע יונגלעך מיט מיידלעך מיט חתונה געהאט, מיט א, מ'קוקט זיך נישט אום, מ'קוקט זיך נישט אום אויף זיי, אז זיי ווען ווען מ'זאל קענען זיך מדבק זיין אין דעם דרכיו פון דעם צדיק, זיך מדבק זיין בדרכיו, און און זאגן אזוי, א מענטש זאל זאגן צו זיך די זעלבע מימרא וואס רבי שייעלע האט געזאגט, איך בין א רבי? איך בין נישט קיין רבי, נאר וואס זאל איך טון אז איך געפין זיך דארט, ער האט געזאגט קערעסטיר. יא, האט ער געזאגט ווייל די באן פארט דורך אזוי, מענטשן דרייען זיך דא, זיי קומען מיד און הונגעריג, האט ער געשטעלט אז דאס זענען די צרכים, זאגט ער אזוי, אז איך געפין זיך, יעדער מענטש קען זאגן זיין נאמען פון דעם שטאט, און מענטשן קומען דא מיד און הונגעריג, מענטשן זענען מיד און הונגעריג, זיי האבן נישט זייער חיות, דו זעסט זיי זענען מבולבל, זיי זעען נישט, און איינער זאל זיי קענען. געבן דעם ווארעמקייט, איך רעד יעדער איד, א איד דו זעסט דאך עס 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 צורודערט, ער איז נישט ביי זיך, א מענטש זאל קענען דאס מיט די גאנצע שטארקייט. געבן פאר יענעם דעם שמייכל, געבן פאר יענעם דעם גוט ווארט, און זיך אינטערעסירן אין יענעם. א מענטש זאגט איך האב א עבודה, איך וויל זיך מדבק זיין מידת החסד פון רבונו של עולם, און אלס א ארבעט צו זיך מדבק זיין מידת החסד פון רבונו של עולם, גיי איך נעמען איין איד ארום מיר וואס איך זע אז ער האט נישט, און איך אינטערעסיר זיך אין זיינע פראבלעמען. אינטערעסיר זיך באמת, איך זוך אים צו העלפן איין איד אפילו, איין איד, איך זוך אים פון דא, איך זוך אים פון דארטן, אמאל אביסל געלט וואס ער קען אים אריינברענגען, אמאל א גוטע עצה, אמאל נאר אויסהערן. הייב אן מיט איין איד וואס דו זעסט אז ס'וואלט געקענט ברענגען פאר יענעם א חיזוק אז דו אינטערעסירסט זיך אין אים, איין מאל, נישט איין מאל, איין איד, איין איד, איז דו דו בויסט א נפש, האסט דערקוויקט, דו קענסט ראטעווען א משפחה אזוי. מ'קען, מ'זעט דאך עס בחוש אויף אזא סארט זאך. אפילו איינער, מען זעט עס איז דאך אזא נסיון הדור, עלטערע בחורים, עלטערע מיידלעך, זיך אינטערעסירן אין זיי, מציע זיין א שידוך, מציע זיין דאס, מענטשן בכלל וואס זוכן שידוכים, עס איז דא אזעלכע וואס האלטן שוין נאך דעם זיווג ראשון, אזויפיל, אזויפיל אידן, און זיי, זיי, מען זוכט א שידוך, ווייסט וויפיל ס'איז דא אזעלכע? אין די היימישע ציבור אזויפיל, נישט נאר היימיש אבער איך מיין אפילו נאר ארום זיך, א געוואלד א געוואלד א געוואלד, וואו ביסטו? וואו ביסטו? מען גייט יעצט זיין פארנומען געבן נאך א שניצל פאר איינעם, דאס איז די נקודה? ס'דא, ס'איז דאך א זאך וואס איז א מכת הדור, ס'איז ממש אזוי, דער אינטערעסירן זיך און זיך נאכפרעגן וואס מען קען, טראכטן פון א רעיון, מתפלל זיין, ווען מען נעמט איין מענטש און מען טראכט וועגן אים, צוויי מענטשן און מען טראכט וועגן זיי, מען זעט באמת וואס מען קען זיי טון צו העלפן זיי, צו מחזק זיין, אלע זאכן ארום זיי, האט מען זיך מדבק געווען בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, און דאס הייסט זיך אויך מדבק זיין בדרכיו פון א צדיק וואס האט אונז מסביר געווען וואס איז ארום דיר, די זאכן זענען דאך ארום אונז, מיר זענען זיך מתעלם, דאס איז די אמת, ס'איז דא מבשרך שטייט אל תתעלם, אבער מ'איז זיך מתעלם, פארוואס זיך מתעלם, ווייל וואס קען איך טון? זיך מתעלם ווייל ס'איז נישט מיין תפקיד, זיך מתעלם ווייל איך בין אביסל א מאדנע מענטש, איך האב נישט קיין כח פאר אים, איך וועל אים פרעגן וואס הערט זיך, איך וועל ווערן דארטן א שעה צייט וועל איך דארטן דארפן הערן זיינע פרשות, אלע אזעלכע סארטן תירוצים, ס'איז נישט קיין תירוץ, ס'איז נישט קיין תירוץ, ס'איז נישט קיין תירוץ, ס'איז דא דא א דרך און דאס ברענגט מורא'דיגע ברכה, ס'ברענגט מורא'דיגע ברכה, א מענטש מעג זאגן איך בין נאכנישט אויף די העכסטע מדריגה אין דעם ענין, איך דארף נאך, אבער הייב אן. הייב אן גיין אינעם ענין, הייב אן צוביסלעך, ס'איז אזוי אמת'דיג און ס'איז אזוי, מ'קען דאך עס זען, וויפיל נחת רוח האט די רבונו של עולם פון אזא סארט זאך, אז מ'העלפט זיך ארויס איינער די צווייטע צו די חיסרון וואס יענער האט, א מענטש האט דאך שכנים, מ'איז זיך מ'איז זיך מתעלם, מ'ווערט אזוי פארלוירן, מ'זעט ווי יענער מוטשעט זיך מיט א זאך, אז מ'איז זיך מתעלם, וואס זאל איך טון אז איך האב א שכן און יענער מוטשעט זיך מיט א קינד, זייער שטארק אין רוחניות, געפערליך געפערליך, מ'זעט ביינאכט ווי יענער קומט אהיים, ס'רייסט די הארץ. איך קען עפעס טון וועגן דעם? איך קען דאך נישט גיין צו רעדן מיט אים, דער טאטע האט פרובירט די די געלט די עסקנים, איך קען דאך גארנישט טון וועגן דעם. קענסט יא טון וועגן דעם. דו קענסט זיין דארטן, שעם זיך נישט. דו קענסט זיין, דו קענסט געבן דיין אי התעלמות, זיך נישט מתעלם זיין, ברעך זיך, גיי צו צו יענעם און זאג אים, זאלסטו וויסן, איך האב דיר אינזינען אלע טאג ביי שומע תפילה, איך טראכט וועגן דיר, באמת באמת, איך דאווען פאר דיר, נאך אלוקי נצור, עס איז מיר זייער, איך זע, איך קען נישט טראכטן אפילו פון וואס דו, עס איז שווער צו משיג זיין די שווערקייט וואס דו גייסט דורך, איך ווייס נישט ווי אזוי דו גייסט ווייטער ארום מיט א שמייכל, איך ווייס נישט ווי דו מאכסט דאס, איך מוז דיר זאגן, איך נעם אזעלכע התפעלות פון זען ווי דו גייסט ווייטער יום יום, האסט אזא שווערקייט, דו ווייסט וואס דו טוסט מיט דעם? דו ביסט זיך מדבק מידת החסד של הקדוש ברוך הוא, דאס האסטו געטון, אבער מער ווי דעם, דער אלף בית צו זיך מדבק זיין מידת החסד איז, זיי משכיל אל דל, זיי משכיל אל דל, דער עולם מוטשעט זיך, דער עולם פייניגט זיך היינטיגע צייטן, א ריזן ציבור ארום אונז, אין אונזערע קהילות, און מען טראכט וועגן וועגן אנדערע זאכן, ס'איז א מכת הדור. די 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 דער ענין איז א זאך וואס אויף אלע סארטן צרות וואס איז וואס איז דא דער זאך, אזוי דארף זיך א איד פירן, א איד פירט זיך אזוי זאל ער וויסן אז זיך מדבק מידותיו של הקדוש ברוך הוא, ער וועט האבן ברכה, ס'וועט ברענגען ברכה פאר יענעם, ס'ברענגט אז ס'זאל זיין אהבה ואחדות ושלום ורעות צווישן אידן, און און אזוי איז מען זיך באמת מדבק בדרכיו של צדיק, יעצט חוץ פון אלע אנדערע זאכן ווערט מען א תלמיד, איינע פון די שטארקע נקודות איז ווען א מענטש פירט זיך, ער לערנט זיך פון א צדיק, און ער טוט עפעס צוליב דעם ווערט ער א תלמיד, ווייל דער רבי האט אים עפעס אויסגעלערנט, און שפעטער האט ער א שייכות, א גרעסערע שייכות מיט דעם צדיק, און דער צדיק קען אים בענטשן און ער איז ראוי לברכה, ער איז באמת ראוי לברכה, אלע אידן, דער אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זאלן ווערן אינגאנצן געהאלפן, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל אמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.